Iduik bakawan tu lai tarang ari kau den kicekkan tu, ha? Jan nak mamintak sajo, ah, magiah ge awak sakali. Kalau baso kerennyo tu den kicek bana take and give, ah. Kau nak tantu di kau take and give tu kau cali di Google. Ah, cali di ma Google ado tu kau nak pandai. Jan mamintak sanang pandai, ha? Magiah awak sakali ka kawan ko. Iko nan di awak jadi urang indak amuah magiah sakali, manampuang tangan, ah, tangan di ateh. Ndak amuah tangan di ateh doh, tangan di bawah sen taruih, ndak amuah barugi doh, balabo taruih sen den kicek bana. Jadi awak kalau iduik ko harus balance, ah, ado siang, ado malam. Atau nan kicek, ado magiah, ado manarimo. Nan sasakali wak magiah lah sasakali. Encek lai basidakah ko. Jan manampuang taruih ka urang. Ko indak kama-kama pai ko nak dimodali urang, lai tutak kau tu nan kicek bana bantuak tu. Ah, bangga lah tu, ongeh lah kau, sombong lah gaya kau, sasakali ko magiah lah. Ah, give ge lah kau. Jan mantek-mantek-mantek taruih lah nan kicek bana ko iduik, kalau model itu ndak ado sosial ko nan tinggi doh kalau bakawan ko. Diagiah kawan ko sasakali, ditraktir kawan sasakali, nak ka abih ge pitih ko tu, doh nan kicek bana. Ah, awak magiah kawan ko samo basidakah, batambah lo rasaki wak. Jan ceke-ceke bana. Ko indak, nak manarimo taruih sajo, nak mamintak taruih sajo, magiah urang jarang, ceke sampilik kariang kaji balaki, nan kicek bana, bala. Sanak yo den agiah tau, den agiah saran ka induak-induak yang alah balaki ni ko, yang rumah tanggo, sanak kini ko, sanak zaman-zaman kini ko, ndak bisa laki sajo nan ka mancari doh. Ko dapek laki bini mancari pitih, sanak. Baa ka indak ko dihanda meh ka laki mancari pitih ko, manampuang sajo di rumah. Atu sadang tok ka makan sajo tu bes sekolah anak ko, nan awak-awak padusi ko kadang sanak kini ko nak nio bali tas rancak gai, nak ka bali sepatu gai, nak ka bali jilbab gai, ha, nak ka main jujulo gai, nak ka mananabuang ka mambali ameh bagai tu sanak. Jadi, nan kicek gai sanak kini, berbijak-bijaklah kini, bapandai-pandai lah mancari pitih. Jan diasan jo laki mancari pitih lai. Ha, jan manampuang pitih se pandai di rumah, mintak pitih ka laki. Ha, payo jalan-jalan. Ha, itu nan ka bisa jadi kicek bana ko, ha. Ha, kalau pandai mamasak, buek kue-kue, buek godok-godok, buek bakwan, latak di lapau urang gai. Manggaleh online gai di HP, kan bisa nan kicek tu ko indak. Kalau kini ko ado nan kicek bana sanak, kalau mancari pitih ni ndak paralu laki surang e doh. Jan nak angkang-angkang di rumah karajo tu doh. Tolong lo laki tu mancari pitih, bisa lo manabuang, ha. Kok ka bali baju, ka bali badak, nak mintak ka laki ado bangga awak seharusnyo. Ko kalian bangga-bangga, kalian kalua tu jo pitih laki, nyo laki payah karajo. Kami nan kalua ko lo pitih kami surang ko, bangga kami, apo nan kami bangga bak kati tu. Urang kayo kok sombong, kok ongeh tu lah biaso sanak. Yang bedo kini sanak, sudah bansaik mularaik, ongeh lo, sombong indak bakatuan, nyo nak ka malu wak tu model tu, ha. Makan kok manga-manga nyo mamintak jo ka urang lai, manempe jo ka urang lai, ongeh sombong lo, ndak lai guno tu doh. Sudah urang kayo nan ka balindik pitih, nan balindak pitih kan, sanak kini ko, amuah jo manyapo urang. Ko awak bansaik, sudah bansaik, mularaik, sombong ka urang ndak lo panyapo doh. Ha, kabancian urang bapuan tu, bamintak-mintak kabancian urang tu. Awak ko dapek kalau bansaik mularaik ko sanak, ha. Ha, elok ati awak ka urang ko, ha. Sayang urang ka awak, kalau awak bansaik ko, sudah awak bansaik ko panyapo, elok lo ati awak ko, ha. Sayang urang ka awak ko, indak sudah bansaik mularaik, ongeh lo tu, sombong lo tu. Taha lo ko guno-guno baitu nan kicek bana sanak. Kalau urang kayo tu sanak, kok ka ongeh, ka sombong, nyo bapitih. Model-model urang malaraik nan bansaik ko, kok ongeh, kok sombong, ndak ka digalakan di urang tu nan kicek bana. Itu ubah lah tu sanak, banyak nah kini nampak den ko urang bansaik mularaik, ongeh, sombong, ndak amuah manyapo bagai ka urang doh. Bantuak inyo lah si Jaa nyo, indak tahu diuntuang namo tu, tu ubah lah tu sanak nan kicek bana, kalau sanak, kalau amuah bantuak tu barubah wak. Dia jaleh tu tarang tu, ndak paralu ongeh-ongeh sombong doh. Kalau urang kayo tu ongeh sombong lah, adonyo banyak pitihnyo, nan bansaik ko, mano guno tu? Jadi kini kan ado kebijakan pemerintah untuak maagiah token gratis, listrik gratis ka untuak urang yang mamakai listrik subsidi dari 450 sampai 900 ko tibonyo dunsanak ya. Pasti dunsanak yang lain indak tahu ko nak, bagi yang indak pakai subsidi tu dunsanak, tagihan listrik awak kini ko mambangkak, naiak den kecek bana ko ha. Ah, nan bersubsidi yo lah sanang kini. Dapek sakali sabulan nan perai dari token eh. Ah, salamo 3 bulan tu dunsanak. Ah, nan kami-kami yang kini ko, oh, yang pakai reguler, indak pakai dapek subsidi, manangih. Ah, manangih kini ko, bangkak listrik. Biaso 20.000 tu bisa 3 hari ko. Kini nan 20.000 tu sahari, sahari sadangnyo ko. Ah, 100.000 tu biasonyo sadang ko ka 10 hari ka, gak 15 hari. Kini saminggu 100.000 tu. Jadi kini banyak dunsanak indak sadar nak ya. Yang kini ko tagihan listrik awak tu mambangkak, banyak indak sadar kini tu. Yang bersubsidi tu mungkin diambiak dari yang reguler ko. Nan awak mambangkak-bangkak kini. Yang lain sanang ati bersubsidi. Nan awak ibo bana ati den mandanga berita dunsanak, ha, berita online dunsanak, anak ketek-ketek kini ko dunsanak lah bisa lo manjua lapek, ketek baru SMP, SMA, umua 14, 15, 16 baru bajua lapek ka urang, ha, dibajak sawah di urang tu, ha. Manjua murah 300, 400.000, 500.000, 700.000. Kajadian kalian bisuak lah gadang kalau model itu tu. Kalau dikicek patang, kalau sumbek yang katuriak-katuriak kalian surang-surang, yang bagian anak gadih tu tolong dijago harkat martabat tu kecek den. Ko indak baso sumbarang se manjua-jua lapek lah pandai lo. Iko dek gara-gara anak-anak indak tahu diuntuang ko. Alah jaleh amak apak mularaik, bansaik. Ha, batuturuik juo ka kawan-kawan ko, nak bali HP rancak, tas rancak, sapatu rancak, ko baambiak jalan pintas. Bajua lapek tu, bajua jo sadoalahnyo babajak sawah tu ka urang. Lah den kecek ma nah lapek jo sawah tu untuak ka laki wak bisuak tu nyo, indak ka dimurah-murahkan doh. Jagolah harkat martabat. Ko ka jadi alah dek generasi awak-awak ko kini, anak-anak gadih kini ko, lah heran den mancaliakkan. Ha, dek gara-gara pitih, ha, sanang ko gaek ko dapek pitih. Itu mukasuik jalan pintas e ko, mambaturuik lagak urang kayo, kawan-kawan nan bapitih, ha, baambiak jalan pintas e. Lah disumbek ka talingo patang ko, ijan dimurah-murahkan badan tu. Ka jadi a kalian bisuak kecek den. Alah miris den, ibo-ibo ati den mandanga bantuak tu tu, ah, tatangkok antah lah bara urang tu, ha. Bajua lapek tu, ketek-ketek baru, umua ketek lo baru. Manjua nak sagaik murah lo tu. Den kecek ma nah, bisuak ko nah, den kecek ma nah kan anak gadih kini ko, ah, yang alun-alun, yang alun bisa mangarati baa masalah bisuak kalau alah gadang ko, ah, den kecek ma nah, ijan dimurah-murahkan. Ko amuah sen dibajak sawah dek urang, dibayie murah. Ah, bisuak untuak ka laki wak tu den kecekan ko indak. Baa lah anak-anak kini ko, nak heran den ko mancaliak. Ndak tahu diuntuang namuah tu anak-anak, nah, udah gara-gara pitih, pitih banyak, baambiak jalan pintas. Lai tadanga tu den kecek anak-anak gadih nan lain. Ijan dititiru bantuak itu tu. Nak mangata, nak matang, nak manjangak-manjangak jo. Lah awak ketek-ketek baru lah malai lapek lo. Bala sadoalah ko mambala sen. Tu nak ka mambala jo nagari ko, dek banyak bantuak iko parangai anak-anak gadih kini. Ndak tahu diuntuang surang-surang ko. Tu lah naiak suntiang tu bala. Takana dunsanak kini ko kan hari Sabtu, wah, beko lah malam Minggu dunsanak. Iko untuak anak-anak bujang jo anak gadih ko lah steady, lah standby ko, ah, lah bacet, batalepon lah, batalepon ayam beb ko, "Ma sayang, ah, beb, beb, pai kalua beko, ah, pai kama wak ka taman, ah, ka mall, ah, mancaliak janjang bajalan sen alah tu," ceknyo. Oi, lah den kecek ma nah kalian pangka turiak kalian tu sasalah, jam ada jo lah cek. Ndak ado kini carito pai malam-malam Minggu, nampak kini virus corona merajalela kini ko. Amuah kalian bakencan jo virus corona tu, beko pulang dari malala-lala, beko pulang-pulang malam Minggu, sakik, salimo, ko dibatuak, diranguak, sasak angok. Ah, dapek virus corona. Nan ka malang, sia nan ka malang tu, sia nan ka susah, sia nan ka seso tu, den kecek ma nah kan anak bujang kini ko, jo anak-anak gadih, nah, anak-anak muda-mudi kini ko, ndak paralu kini ko, zaman kini ko, jan pai pulang malam Minggu ko lai, disuruah urang di rumah tu, di rumah, jan tangka jo lai, jan pai jo kalua manjangak-jangak, jan main-main kalua tu lai. Lai tadanga tu. Ndak ado kini carito malam-malam Minggu doh, di rumah sajo. Ndak ado doh, lockdown dah jaleh tu. Ah, di HP salah main telepon-telepon ge lah, bapici-pici ge wak. Ko indak malam Minggu malam. Eh, kalau nan kecek jan pakak mada jo talingo tu lai, karangok kareh kapalo jo lai nak. Ah, lah jaleh urang ka butang ko lah ka payah mambayianyo, ijan dipinjam jo pitih lai dikecek den nah. Nyo maminjam pitih tu dunsanak lunak lo gigi pado lidah lai, mamana-mana. Amuah kalua aia mato darah maminjam pitih ko, ko. Ah, paralu bana ko, paralu bana. Tibo di mambayia ndak amuah doh bajanji. Sahari, 2 hari, 3 hari, saminggu, sabulan lah, satahun lah ko. Bisuak ko kalau ado pitih dunsanak ka mautang pitih ka urang lai ko. Dibuek parjanjian. Ha, di ateh materai, itam di ateh putiah, nak jaleh nyo bisa dilaporan polisi tu ah. Ah, jan dibuek lo utang, su dibuek titipan barang lai jaleh, titipan pitih. Den ajan bana ko ah, gak 50 ribu nyo minjam, gak 100, 200 ribu, apo lo nan juta urang kecek bana. Ko indak mangilu-ngilu, baa ka utang, bayia utang, awak nan tengah, awak nan tele, bapinjam jo pitih ka urang ko ah. Buek parjanjian surek ateh materai, ko indak den kecek bana ko ah. Mada bana bakecek jo payah urang utang nyo, kalau maminjam bantuak itu urang sabalah tu, nak gigi pado lidah, sampai kalua aia mato darah, den kito ranga, den kecek model itu dunsanak. Den agiah saran dunsanak-dunsanak ko, aku kamiliah kawan tu nak, urang kawan-kawan nan contoh, sikapnyo bantuak parasit tu, tolong diindahan tu, urang-urang bantuak tu dunsanak nyo kancang ka balabo, kancang ka perai sajo tu dunsanak. Akok pai ko jalan-jalan ko, akok manga, ha, onda ang salah pakai onda ko salah, onda ang ko rusak ko, nyo tu lah manimpe tu lah parasit tu, ah, tiok tibo ka pai makan ko dunsanak, ah, alih sungka darah sadolah dunsanak ko, abih ko icak-icak manimo telepon dari amaknyo, kina di pacarnyo asal mulamonyo, abih ko tibo mambayianyo lah mailang sajo dunsanak, tu lah parasit dunsanak. Ah, nan di urang jadi, nan di awak indak, itu contoh parasit dunsanak. Ah, beko dunsanak kalau urang-urang parasit model tu dunsanak yo, tibo mintak tolong wak kinyo ko dunsanak, ah. Ha, dietong tanago tu jo pitih. Oi, buyuang upiak, ah, batino jantan dah jaleh. Nan dimintak-mintak pitih tu yo, nan basungkahkan tu kecek jo daun mambayia urang tu model tu tu. Baetong lo tanago awak jo pitih. Awak manompang, manempe ka urang parasit, binalu ka urang. Ah, tibo mintak tolong urang baetong pitih tu ndak lai utak tu dunsanak kalau urang model tu. Indakanlah kawan-kawan nan parasit tu, parasit tu manompang nabiah induak samang sajo dunsanak. Jan diilang-ilangan lah tu nan parasit-parasit tu, tolonglah tu sadar lah saketek ko, namo urang bakawan jo awak ko, den lai tarang tu lagi cek mana. Binalu. Kini sanak ko, awak kini sadang dilanda wabah nan sangaik bahayo, virus corona namo sanak. Ah, jadi ko virus ko sangat babahaya ko sanak, babahayo bana, mematikan. Jadi kok ditagah di pemerintah daerah ko, pemerintah pusat ko, ijan pai ka tampek keramaian. Aku indak, den caliak nampak ko di Facebook ko nak pai juo bajalan-jalan. Ah, pai antah apo lo, keceknyo indak takuik jo corona ko. Barang ngecek, tibo di awak corona tu marararawi. Buliah awak takuik, harus waspada, tapi jan panik. Ah, untuak manjago-jago, waspada, awak dicegah dulu, harus barasiah tangan awak ko. Sadolah macam eh. Sia nan ka takuik, takuik awak tu takuik ka Tuhan Allah. awak lai ko, ka corona ko, ah. Iko penyebab pun sanak yang diagiah ko supayo awak ko acok mangingek Tuhan wak ko, ko diagiah ko, wabah ko di Tuhan ko, supayo wak lah acok mangingek ko indak. Nampak di den ko nah, pai jo ka rampai karamaian tu, pai jo jalan-jalan, bantuak indak ka takuik, sen ko tibo di awak rarau beko mati tu sanak, ndak ado nan ka mantaan ka pusaro tu, jaleh tu. Dapek virus corona ko, diisolasi rumah sakik tu, ndak ado, ndak buliah nan mangawanan tu, ah. Ado sisian wak surang, jadi iko virus ko capek manyebar tu sanak. Yang ka dakek tu sanak, iko aku ado magiah imbauan ko, waspadalah, hati-hati, tapi jan panik, den kecek bana, jan sok-sok nak takuik ko jo corona-corona, bacicek ko bacimeeh, stek. Iko untuak netizen-netizen nan mangomen, nan maha benar bana ko, ah. Sakik ati kalian urang mambuek konten video, ha, bakicek urang nak viral bagai. Eh, lah dulu urang viral, anak ka dibueknyo ka bacacaruik, nak ka manga tu seso iduik kalian, ado yang tak paket kalian, ha. Ha, jadi pikiakan kalau indak suko jo konten urang, jo video urang, jo satui urang, kok marasa tasingguang, dislike. Indak tantu nan slike baso kini-kini tu, dilangkaui, anak paralu indak diblokir, di-unfollow, gayo ko indak seso kalian jo video konten urang. Mamintak paket nyo bali kalian, kan indak mintak bareh kalian. Mayeso iduiknyo ka kalian, kan indak nak. Ko kecek bana nak ti urang lah nak ka bacacaruik, nak ka manganyo. Kalau manuruik den sanak, ko ado urang mancaliak, ko buek status, buek video, buek konten, ako ka manga-manganyo, ndak panah den komen doh. Itu urusannyo, hak-hak inyo, inyo nan bali paket, inyo nan bali pulsanyo. Ndak awak doh. Tapi kok maraso tasingguang, kok itu karajo parangai mungkin ka ati den iyo tu. Ah, itu parangainyo tu, tu maraso nyo berang-berang nyo mancaliak konten video urang. Ha, jan mangecek lah. Oi, konten, oi, haters, oi, netizen nan maha benar. Nak seso sajo kalian manambah beban pikiran kalian tu. Seso kalian jo konten video urang, den kecek bana ko. Ko ndak, padia salah urang indak pandai ko dislike, diblokir. Ha, jan komen di video urang tu lai. Ko seso meh kalian jo apo? Oi, bala, je lai bala. Den sabuik bana ko yo, ka urang-urang yang suko mancimeeh ko ah. Ha, karajo urang mancimeeh, apo karya urang mancimeeh, sado alah mancimeeh, bantuak awak nan pintar, awak nan so hebatnyo, awak nan sijaanyo. Jan acok-acok mancimeeh lai. Ah, kalau awak dicimeeh dek urang, baa rasonyo? Lai taraso di ati tu, ah, sakik ati awak dicimeeh urang nak. Ah, jadi den kecek bana ko, nan susuko pancimeeh gadang ko, ah. Ota gadang cirik masiak cimeeh urang santiang. Ha? Kalau awak dicimeeh urang, sakik ati awak. Ha, tibo dek awak ko dicimeeh dek urang, sakik ati. Ah, jadi ko dipiciak kulik ko, dipiciak kulik ko, sakik tarasonyo. Apo dari tu lo urang nan cimeehan. Ijan iduik tu suko mancimeeh lai, ko indak stek urang ko, ah, bacimeehan, apo karajo urang bacimeehan, apo karya urang bacimeehan. Ha? Lalu tantu tibo di awak lai ko. Urang kadang tah di balakang awak mancimeehan awak lo. Pandai-pandai lo mancimeeh urang. Ubahlah tu nan suko mancimeeh tu, cimeeh gadang. Cirik masiak ota gadang. Ah, kantong kosong lo tu cimeeh taba, den sabuik bana ka urang tu tukang cimeeh. Ko jan mancimeeh jo iduik karajo. Ah, kalau urang nan di karajo urang tu ado hasilnyo ka dicimeehan awak. Ado hasilnyo mancimeeh karajo urang sen. Den kecek bana ko, ko den manggas ko sakalo bala. Cimeeh bala, cimeeh namo tu bala. Jadi dunsanak, caro malakekkan lipstik nan rancak, Nicik tunjukkan yang manis, yang elegan, oke? Uni senyum makan. Ko trik bagi amak-amak, uni-uni, adiak-adiak Nicik yang padusi. Jan laki-laki lo nan malakekan tu, tabagian tu. Awak jantan pakai lo lipstik kan, nak patuik nak. Caranya manis dulu. Cara yang manis mah itu. Seksi sanak nak rancak. Badi kira ko. Itulah caro malakek lipstik ala Nicik. Den caliak kini dunsanak, ah, urang kini banyak nak apo-apo diposting ka Facebook nak, aturan jadi pahalo ko dunsanak, ndak jadi pahalo tu ko. Ako contoh ko, nyo ka basidakah ka urang ko. Ah, basidakah ka urang ko, bafotoan, bamasuakan ka Facebook untuak mancari namo, untuak tadi mancari pamer, pamor dirinyo supayo dikecek urang elok. Itu indak paralu tu, tu samo jo ria. Ah, bagiah urang kini ko pitih sajuta bantuan ko bafotoan, bamasuakan Facebook. Tu ndak ado pahalonyo. Ancak kini ko basidakah ka 1.000, ka 5.000 ka musajik, indak tahu urang tu gadang pahalo dunsanak. Apo lo nan maimbau-imbau ko, ado si anu sagiko, si anu sagiko. Supayo baa, untuak baa namo itu, tu ilang pahalo tu, samo jo ria tu. Ancak lah ko dari hamba Allah kecek wak nah, basidakah wak, tu gadang pahalo wak tu, walaupun 1.000, 2.000 indak tahu urang. Ai ko nak, saketek ko baposting, ah, bagiah bantuan urang ko baposting. Nan urang nan dipoto tu kadang di ati tu mangecek nak malu, ibo ati sanak nak, tapi baa lai awak butuh, urang butuh bantuan ko, tapi bafoto jo. Tapi den kecek sanak, kalau urang suko-suko model tu, antian lah tu. Anang ka basidakah tu, jan tahu sampai lo tahu urang. Ah, jan sampai lo tahu urang, itu manjadi ria awak namo tu. Ndak paralu ge tu doh, ka mancari pamer pamor tu doh. Ah, urang tahu awak beko, nan ka elok tu awak tahu di mata Tuhan nyo. Kok ndak basidakah, stek. Den caliak lo anak gadih zaman kini ko sanak, antah apo lo bangganyo pakai sasaro singkek, ah, sasaro singkek baju KTB. Ah, sasaro singkek tu palampok sapetak sawahnyo nyo. Ah, satu singan lah, tanda nan ciri tu meh palampok pendek, singkek tu, antah apo dibangganyo, keceknyo gaul ko. Indak sadarnyo di ma tingga ko. Tingga di Tanah Minang, di Sumatera Barat. Ah, kalau nak ka bantuak itu bebas, pai ka Amerika Serikat ko. Iko ndak Amerika Serikat ko doh, indak tahu dimalu, indak tahu jo mamak, indak sagan ka mamak, indak sagan kakak, indak sagan adiak. Turun naiak jakun laki-laki mancaliak ko, ha, alah kateh ka bawah, abih ko digaduah laki-laki digoda-godanyo ko, masalahan jantan nan kata. Anak batino ko mancang-mancang, indak ado lo di ma raso malu ko, Bang Bombar sadoalahnyo. Ade ndak lo alun Minang bana leh. Tapi ndak do den pakai-pakai nan KTB nan sarawa diumum, sarawa pendek sasingkek-singkek untuak palampok sapetak sawah tu. Ndak do den cubo doh. Ko ndak, awak tingga di nagari Minang. Ha, ubahlah tu untuak nan kini. Ha, ko tu manciang-manciang jantan gata tu lah. Tu naiak cakunnyo. Ha, digaduah-gaduah di urang ko digoda-goda, kecek mesum, kecek pelecehan seksual. Nan awak manciang-manciangnyo. Tu nan kikician nagari kini. Payah manjago harago diri tu payah. Ha, nan ka jago tu harago diri ko indak. Baumbar-umbaran ka tapi jalan tu, barokok tapi jalan. Sarawa pendek 5K tu. Ado kician nagari kini tu, tolong diubah tu, tarang tu, bakicek jantan nan salah. Awak nan gata. Assalamualaikum, Ustaz Nicip. Jadi, terima kasih untuk dunsanak yang alah manonton lagu-lagu Nicip bersama Ajo Latuih. Di situ ado Nicip, Ajo Latuih, dan thank you untuk studio Azalika Studio yang alah memproduksi album Nicip jo Ajo Latuih. Jadi, selamat mendengarkan untuk dunsanak. Di situ tu, di album-album tatahai tu, ado Nicip jo Latuih, ado Bujang Mantiak, ado Sikarak. Jadi, bagi dunsanak yang alah manonton, semoga terhibur bersama kami di siko, krunyo Azalika Studio. Semoga terhibur. Jadi, ditunggu album tatahai untuk volume 2 dunsanak. Bye dunsanak, lah makasih lah manonton video Nicip album nyanyi tatahai, nyanyi teteo. Pokoknyo komedi-komedi di album tatahai satu. Oke dunsanak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe channel YouTube-nya Deni Mawar, channel YouTube-nya Ajo Latuih Asli, dan channel YouTube-nya Azalika Studio dunsanak Nicip. Oke, subscribe, like, dan share. Oke, bye. Nicip, minta minum. Capek deh, Nicip. Kakak deh, Nicip. Apo cang tadi? Manga? Manyuruah minta minum. Minum. Lah, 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 ado pisang batinta, minum lah, lah minta, nah. Manonton, manonton, jan sak, jan takarajo, sak tadi pagi, lai. Kicen nak maha be listrik tu. Ndak basalah, basalahnyo doh, beko badarah matuang tu beko. Ah, nak karajo ko manonton, manonton, pakai pen, seko nampak dia nak tarang talingo dia doh. Taman, minta minum, minta minum, ambiak minum. Sudah ado bakaki, ya. Andai lo makan yang tahu tua, ketek. Ya, susu, aduh, manjo bana ang kaden ko. Eh, dia kecil bana kau, ang. Tadi lah minta bali godok batinta. Alah minta minum lo kaden. Manonton lo dari pagi sampai jam bara, dari pagi manonton, eh. Yo, susu, leh, manjo bana. Waang beko ado lantan ka rumah amak ang di lawang, leh, nak talok dek modeko. Alah, alah, tu manonton TV ko. Nak talok dek lalok lang, leh, mabian listrik den sen. Banyak nami karajo lalok, capek. Nak talok dek. Onde lamak, eh. Mancongong nyo kosok tadi lah den makan, agiah lah batambo lah makan, caliak den makan, mancongong ko lah. Pak ko lamak, iyo, randang lokap. Enggak. Lamak. Lah makan duo piriang balanjuang mintak di lontong ka den. Mintak den. Mintak den, Rana. Mintak den, oi. Kalau kiro kalian situ ah, nak makan lontong ke dalam muak dan janjai mintak tadi ah. Mak. Minyak ni, Cek. Minyak. Minyak. Hai guys, jumpa lagi bersama Acu, Miss Poni. Jadi Miss Poni kini magiah saran ka dunsanak nan acok-acok curhat di Facebook, di Instagram, di media sosial, pokoknyo nak ah. Ijan acok-acok curhat lai. Ah, itu samo jo mambuka aib awak surang ko ah. Ah, bacakak jo laki, ah, buek jo status, bacurhat jo, ko bacakak jo kawan ko curhat jo, ko manga curhat, ancak curhat ko ado masalah. Ah, pai wak ko curhat, pai bauduak, pai sumbayang wak. Ijan tahu lo urang apo isi curhat wak tu. Batapuak tangan urang beko apo lo nan sasakik ati ka awak nak batambah tapuak tangan nyo nan nangkikan naik tu ah mancaliak awak acok curhat di medsos tu ha. Ah, samo buka aib. Ko den agiah tahu ya bagi pasangan-pasangan yang suko selingkuh ko ha. Abek ya istri, bek suami, bek laki, bek bini, abek yang sadang bapacar ko ya. Kalau indak ajan jo bini wak, lai indak ajan jo laki wak, antaan ka rumah urang tuo gaeknyo masiang-masiang. Aki indak sabuik salah jujur. Aden ndak nio jo waang lai yuang, aden ndak nio jo kau lai piak. Ancak jaleh pandai-pandai tu daripado manyakikkan ati, pado marasai lo ati anak urang di wak buek kan. Anak apo khusus lo untuak padusi ko ha. Awak lah balaki selingkuh lo doso gadang bana tu ha. Karak narako tantangannyo. Laki-laki cek, ko main-main padusi dulu ah. Pacar-pacar, bini di rumah, anak bini ndak takana doh. Kalau indak nio jo anak bini wak, lai antaan ka rumahnyo awak dapek elok, pulang lo elok-elok. Jan manyakik ati urang sanang pandai. Ko indak, tak apo lo kecek ko selingkuh tu indak. Bana ka indak, nan haram-haram tu yo lamak, sadolah nan haram tu lamak. Ko ndak ajan jo bini wak ko ah, antaan ka rumah gaeknyo. Ko ndak ajan jo laki wak tu ah, sabuik ka laki wak tu elok-elok. Ko ndak, selingkuh ka selingkuh, ndak tantu jo doso. Alah tuo iduik surang-surang lah den kecek bana nak. Indak elok ge tu selingkuh tu doh, mancuang ka rumah tangga tu nyo. Selingkuh, selingkuh. Ko indak jan babini wak, indak jan balaki wak. Ha? Kok pandai lah nan baduo ko dunsanak mangecek ah, kok ado lo lah bape nyo, dak ado lo lah pandai lo nyo sosmed di medsos dunsanak. Mungkin lah curhat nyo tiok ari, tiok minik, tiok dapek lah nyo curhat ambek status ko ah. Ha? Kalah lo urang dibueknyo. Ah, tu Nicip yo. Ai ko, ko nan baduo ko antah ibo den kadang mandangakannyo, kadang mulo nyo curhat ka den nak. Baa tiok bacakak urang, kok laki bini bacakak, tetangga bacakak, kok jo sia-sia, namo kami se nan disabuiknyo, namo den se nan disabuiknyo, cek. Ah, bana salah kami, keceknyo, manga bana mangko namo den ko nan disabuiknyo, ceknyo lah. Ha? Kok pandai nyo lah mangecek tu ah? Ah, mungkin lah tiok ari lah sasak lo angoknyo mangecek. Ah, bana salahnyo. Ah, tiok bacakak urang ko ah, namo kami se nan disabuiknyo nah. Ah, anjiang jo baruak. Ah, dima-dima urang bacakak, anjiang jo baruak ko indak lupo lo tu. Ibo ati kaduo binatang nan hewan ko, a bana salahnyo? Inyo nak sasato di dalam tu doh, a basabuik jo namonyo. Ah, anjiang jo baruak ko. Dima bana salah kami, cek. Pandai nyo lah mangecek kini ko. Kok pandai nyo lah medsos, mambuek status kini ko. Alah panuah mungkin beranda Facebook itu dek mananyokan. A bana salah kami nan baduo ko, kecek. Ah, tasabuik bana tiok bacakak, tiok manganyo, tasabuik namo anjiang jo baruak ko. Hah? Alah pandai bana, lah ibo bana ati ciliak tu. Poni, baa lai Poni, abang tadi tingga jo dedek keceknyo, ngan dedek pun nago, ai ndak talok dedek di model ko, ancam mati dedek lai Poni, mati salah dedek ko. Saba ni, saba. Apo lah dia tak saba dedek ko? Saba. Dak ilang lain, dak ilang lain. Dak iyo dan abang tu juo dedeknyo Poni. Saba ni, saba. Sayang lain, sayang lain. Manga kau, Dedek, lah ka malam bana iduik kau bantuak lapa jo jantan, kau ndak ado jantan lai di kau doh, kau mati bagai kau gara-gara jantan, amuah lo kau mati kan tengak kau tu tele kau. Abah nak ka manago angok kau tu, gosok gigi se ndak panah doh, amuah gosok gigi sakali saminggu tu nak ka manago je lah angok kau tu. Kau sia lah nan ketek kau, awak ketek pandai lu ngecek sasabak, onde Dedek, lah ka malam iduik kau lah, bantuak lapa jo jantan nampak di den kau ko Dedek, ah, bantuak ndak ado jantan nan lain doh, bialah dicarian di tangah pasa tu, aku ado jantan nan lain ko ah. Iyo, baa lai ndak ka mamaleh nak gosok gigi, cek kau Poni sakali saminggu. Ha? Sadang sakali saminggu se gigi den lapang di ateh bawah. Apo lo tiok ari tu tambah abih lah gigi den nyo Poni, ya. Tu baa solusi lai Poni, ndak talok di dedek bantuak iko doh Poni. Iko ko adiak den ko, hanyo manyamak di siko, pailah ka situ, ha. Poni. Saba ni, saba. Dia saba-saba aja kecil, weh. Tadi dia saba-saba juo. Saba ni. Ndak ada lagi saba tu. Ni, saya, eh. Ndak ada, saba lah mati, ya. Ndak ada, Poni, tolong carian si abang dedek baliak, Poni. Adiak kau tu, Dedek. Baa tu lah kanai kutukan keluarga ko nak, sadolanyo kakak baradiak baompong-ompong ateh bawah leh. Lah miris bana iduik kau ko. Ah, sudah baradiak-adiak ompong. Ah, jantan mailang pulo. Ah, bialah dek ibo je nyo kau lah. Jantan lo kau baliak mancari jantan nan lain lah. Kau untuang-untuang dapek jantan nan elok. Ah, nan manarimo kau apo adonyo. Bia ompong ateh bawah kini ko, pokoknyo cinta ka kau. Pado manangih bantuak ko bunuah diri ge. Aden lo nan ka payah kau buek ka manggali kuburan ko ge, lah tu sakik lo utak den ko. Ah, capek lah, capek lah. Namuak lo den mandanga kau ko. Jadilah 13 tahun pernikahan den jo laki den, dunsanak. Laki den tu malarang mancuci piriang ndak buliah doh, mambasuah piring tu ndak buliah doh, kata abang nak. Ah, nanti berkeda-keda pula tangan dedek nanti tu, berpanu, berkurap, bernenah nanti kalau kena air cuci piring tu nyo nak. Ah, terus kita makan di mana lagi, Bang, kata den kan. Kita makan saja di daun pisang, ah, minumnya digaluk saja di tempurung, kata abang nak. Deh, itu sayang bana laki den ka den dunsanak, lah 13 tahun den balaki jo laki den ko, ah. Ndak buliah basuah piriang dedek doh, ndak buliah doh kanai air tu, ndak buliah doh. Adek kulik dedek tu kan pemburuk kulit, nanti ada luka saketek nanti, berkeda, bernenah, berkurap-kurap, kecek kan. Bara ka sayang laki den ka den tu sanak. 13 taun ndak buliah den basuah piriang doh. Makan di daun pisang sajo, minum di geluk, di galuak ko, di tampuruang. Ndak sayang laki den ka den tu, 13 taun manikah, ndak buliah basuah piriang doh. Jadi sasampai jo mandi-mandi, takuik kanai aia, ndak mau mandi den sanak, takuik ko berkurap, bernenah, berkeda, berpanu ge ko kanai aia. Bara sayang laki den ka den sanak. Ndak buliah memegang air tu, ndak boleh doh bininyo itu. Tes, tes, cek, cek, oke. Hai guys, jumpa lagi bersama aku, Miss Poni alias Tepon. Bagus nggak suara dangdutnya, guys? Lah ka malang ko. Tu makonyo den suruah babini. Lalok di kursi, lalok surang, bakaruah lo tu. Sia namuah batino mandakek ka kau ko, bakaruah-karuah muka ko. Bujang lapuak juo. Bakaruah ka bakaruah, bakaruah ka bakaruah. Ndak namuah jantan batino mandakek ka jantan tu bencong muka. Ang batino mandakek ka kau tu, deh, sadiah untuak ko ni. Caliaklah, muko lah baminyak. Karuah lah bunyi karuah kabau. Deh, baa lai ko, bujang lapuak. Ndak biaso mungkin lalok di rumah sarancak ko, ado kini sanak, tapi rancak di hotel bintang limo tu bantuaknyo. Aku tu bantuaknyo. Bakaruah keceknyo lalok di ma juo ko. Keceknyo lalok di danau. Angok, angok, angok.